El Guije. En el corazón de Cuba, donde los ríos y arroyos serpentean entre la vegetación exuberante y el aire espeso de humedad, vive un ser que no es un fantasma, ni un animal, sino una parte esencial de la magia de la tierra. Se esconde en las profundidades de los remansos más oscuros, en el centro de las charcas más turbias y en las orillas de los caños más tranquilos. Es un ser tan antiguo como la isla misma, un espíritu juguetón y a menudo travieso que ha capturado la imaginación de los cubanos por generaciones. Es el Guije, un duende de las aguas dulces, un ser diminuto de aspecto singular, un mito que se ha convertido en una advertencia, en una lección de respeto por la naturaleza. El Guije es un ser de un tamaño pequeño, de piel oscura, y de un cuerpo que es una mezcla de humano y de animal. Tiene un rostro con rasgos grotescos, con una boca ancha que se extiende de oreja a oreja y que está llena de pequeños dientes afilados. Sus ojos son grandes y de un color amarillento, que brillan en la oscuridad como los de un felino. Su cuerpo es fornido, con brazos largos que parecen garras y que utiliza para trepar a los árboles y esconderse entre las ramas. No tiene ropa, pero a veces se dice que está cubierto de musgo y de lianas, de hojas y de tierra, como si fuera una parte más de la naturaleza. Y, según las historias, el Guille emite un sonido peculiar, un llanto de niño o un silbido que se pierde en el viento. Su naturaleza es ambigua, una mezcla de bondad y de maldad. A veces, el Guije es un ser juguetón, que le hace bromas a los pescadores. Les roba la comida de sus cestos, les esconde sus herramientas, les enreda las cuerdas de sus redes y los asusta con su llanto de niño. Los viejos del pueblo decían que el Guije era un ser solitario, un niño que se había perdido en el río y que, en su soledad, se divertía asustando a la gente. Pero otras veces, el Guije era un ser maligno, que ahogaba a los niños que se atrevían a bañarse en sus aguas, que les robaba las almas a los hombres y que les causaba desgracias a los que no respetaban la naturaleza. La leyenda del pescador. En un pequeño pueblo a orillas de un río, vivía un viejo pescador llamado Jacinto. Era un hombre sabio, un hombre que conocía los secretos del río y que respetaba las leyes de la naturaleza. Era un hombre de pocas palabras, pero de una gran sabiduría. Un día, un joven pescador llamado Ramón llegó al pueblo. Era un hombre de una ambición sin límites, un hombre que no respetaba el río, que creía que la naturaleza estaba para ser explotada. Se burlaba de las viejas historias, se reía de las leyendas, y se mofaba del respeto que el viejo Jacinto tenía por el río. Ramón, con su insolencia, se adentró en el río en un lugar donde las aguas eran oscuras y tranquilas, el lugar donde, según las leyendas, el Guije vivía. Jacinto le advirtió: «No vayas por allí, Ramón, es un lugar sagrado, el Guije te castigará». Ramón, con una risa burlona, le respondió: «¿Qué me va a hacer un duende? Yo no le tengo miedo a los fantasmas». Al caer la noche, Ramón tiró sus redes en el río, esperando atrapar una gran cantidad de peces. Pero el río, en su furia, le respondió. De pronto, un silbido que no era de un pájaro ni de un animal se escuchó en el aire. Ramón, con el corazón en un puño, buscó con la mirada, pero no vio nada. Luego, un llanto de niño se escuchó en la distancia. Ramón, con un escalofrío en su espalda, buscó de nuevo, pero no vio nada. El silencio de la noche se hizo más denso, el aire se volvió más frío, y Ramón sintió un miedo que nunca había experimentado. De pronto sus redes se volvieron más pesadas, como si tuvieran algo que no era un pez. Ramón, con el corazón en un puño, sacó sus redes del río. Pero en lugar de peces, solo encontró ramas, lodo y piedras. Se quedó atónito, con la boca abierta y con el rostro lleno de pánico. Al día siguiente, la historia se repitió. Ramón, en su ambición, volvió al río. El mismo silbido, el mismo llanto de niño,
y la misma tragedia. Ramón, en su desesperación, buscó a Jacinto. «El río está embrujado», le dijo. «Hay un espíritu que me castiga». Jacinto, con una sonrisa en su rostro, le respondió: «El río no está embrujado, Ramón. Es el Guije. Te está castigando por tu falta de respeto. Te está enseñando que el río no es solo un lugar para pescar. Es un ser vivo, un ser que debe ser respetado». Ramón, humillado y asustado, se arrepintió. A partir de ese día, se convirtió en un hombre de bien, en un hombre que respetaba el río, que respetaba la naturaleza, que respetaba las historias de los viejos. Un símbolo de la sabiduría popular. La leyenda de El Guije es más que un simple cuento de fantasmas. Es un símbolo de la sabiduría popular, una advertencia para los niños y los jóvenes que se aventuran en el río sin el debido respeto. Es una lección de humildad, un recordatorio de que la naturaleza, con sus misterios, con sus fuerzas, con sus espíritus, siempre exige respeto de aquellos que se atreven a faltarle. El Guije se ha convertido en un símbolo de la identidad cubana, una criatura que nos conecta con nuestra herencia ancestral, con nuestras raíces, con nuestra historia. Su figura ha sido inmortalizada en la música, en la literatura, en el arte. Es un personaje que ha inspirado a poetas, a escritores, a músicos, que han visto en él un reflejo de la vida cubana, una mezcla de alegría y de dolor, de picardía y de seriedad. El Guiche es un personaje que nos recuerda que, en el campo, en la naturaleza, hay una fuerza que no se puede controlar, una fuerza que se basa en el equilibrio. Es un mito que se ha convertido en una parte de nuestra cultura, en una parte de nuestro ser, en una parte de nuestra historia. Y, como todas las leyendas, el Guije seguirá vivo en los corazones de los cubanos, en los susurros de los viejos, en los cantos de los niños, en el silencio de los ríos, en el murmullo del viento, porque, al final del día, el Guije no es solo un mito. Es una parte de nosotros, una parte de nuestra alma, una parte de nuestra historia. El Guije es un personaje que nos enseña que el respeto es el primer paso para la sabiduría, que la humildad es el primer paso para la grandeza y que el amor por la naturaleza es el primer paso para la felicidad. Es un mito que nos recuerda que no estamos solos, que somos solo una pequeña parte de un mundo mucho más grande y poderoso de lo que podemos imaginar. Gracias por escuchar esta adaptación de El Guille. Si te gustó esta narración, suscríbete y comparte este video. Nos escuchamos en el próximo relato.